Manainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa indong tagapagbareta. Los maray na udto mga tugang ngunya na aldaw na Miyerkules Petsa 2 ngunya na bulan kan Abril 2025. Inian Bareta alas 12 asin kamian sa indong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan mga dakulang mga bareta sa lado lokal. Gobyerno probinsyal kan Albay wara nin gigibuhon na aktibidad para sa selebrasyon kan Albay Day sa aga. Comelec Albay, ipagpapadagos ang saindang Operasyon Baklas para sa mga illegal posters kan mga kandidato. Ordinansa na mataon in financial assistance sa mga estudyante sa kolehiyo sa Legazpi City, posibleng maimplementar sa masunod na taon. Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo nagpapasalamat sa mga nagsusuporta at nagtitiwala sa iya sa Tercer Distrito kan Albay. Sa lado nasyonal, Philippine contingent na nagduman sa Myanmar posibleng mag-extend nin pagtinir sa nasabing nasyon. PNP masihigpitan ang pagpapautob ng Comelec checkpoint. 17 OFWs may mga abogado na in kaso-kasuhan sa Qatar sigun sa DFA. Mag-agom na OFW nawawara pa man giraray dahil sa linog sa Myanmar. Bareta sa ibang nasyon, United Nations kinontestar ang pahayag kan Israel na may supisyenteng pagkaon pa sa Gaza. Bareta sa lado ng sports, nagkapirang play dahil sa nangyaring rambulan. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Warang aktibidad ang gobyerno probinsyal kan Albay para sa selebrasyon kan Albay Day sa aga Abril 3. Inian ako ang informasyon kan DCGB News kay Provincial Administrator Dr. Cedric Daep kung saan sa iyang ipinaliwanag na nagkakaigwa sindanin kaulangan sa pagpreparar dahil sa eksistidong election spending ban kan Commission on Election. Sinabi ni Daep na may nakalinyada man kuta ng aktibidad ang Provincial Agriculture Office alagad day pa niya ini masiguro dahil sa pag-iingat na wara nin fundo kan gobyerno an magagamit. Ang baretang ini hatod sa indukan. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Ipagpapadagos kang Commission on Election Albay ang pagkondukta nin Operasyon Baklas kan mga campaign paraphernalia na dai nakabugtak sa mga designadong common poster areas asin dai nakasunod sa sukol na ipinagtalaan. Segun ini kay Comelec Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Bobunaw kung saan sagkod na kaya kan sa indang mga kung saan sagkod sa kaya kan sa indang mga personahes asin mga may oras pa tatangkason nindaan posters kan mga kandidato na dai nakasunod sa saindang polisiya. Sinabi ni Bunaw na kan Marso 28 kabilugan ning 5,349 na pidaso ning posters ang saindang natangkas. Kadaklan sa mga ini ang nakasaray sa Department of Public Works and Highways, mga municipal police station asin Comelec offices asin pagkatapos kang eleksyon sa kaini ide-dispose. Ang baretang ini hatod sa indukan. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan.
Posibleng sa taon 2026 maimplementar na ang ordinansa sa Legazpi City na mataunin asistensya pang edukasyon ang mga estudyante sa kolehiyo. Sigun ini kay Konsehal Joseph Philip Lee, pamayo kan Committee on Education sa sangguniang panglungsod kan Legazpi asin author kay ini. Ipinaliwanag ni Lee na nahiling niya ang pangangaipo na matawan man tabang ang mga kwalipikadong college students sa kada barangay. Kaibahan sa mga kwalifikasyon digdi, ang may grado na 90, lehitimong residente kan syudad, asin ang income kan pamilya anday masobra sa 90,000 pesos ang kada taon. Bukas ini para sa mga nag-ieskwela sa mga pribado asin pampublikong eskwelahan. Ang mga magka-qualify na makakaresibin ng 5,000 pesos na tabang sa kada semester sagkod na sindaan makagradwar. Sinabi ni Lee, sa paglansar niya giraray bilang konsehal kan syudad, ibubusol niya ang mga programa, serbisyo asin proyekto para sa livelihood, education asin empowerment kan mga Ligaspenyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Day dapat maging basehan ang kwarta para sa paparaning eleksyon sa Mayo 12, kundi ang naging akomplishmento as in performance kan sarong kandidato. Iniyan hinagad ni Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo sa mga botantes kan distrito kasabay kan sa iyang paglansar bilang re-eleksyonista bilang congressman. Sa pakikipaghuron kan DCGB News kay Cabredo, sinabi kaini na dapat na ikonsiderar kan ng mga maboto ang naginibuhan kan mailihir sa masunod na leader sa pagsasabing kung puro man sa napromisa, duwa sa parte kung marilasar ini. Sinabi ni Cabredo na sa kada paghampang niya sa iyang nasasakupan, ipiglalatag niya ang sa iyang mga ginibong mga proyekto, programa, asin serbisyo. Nagpahayag maning papasalamat ang kongresista sa padagos na nagtitiwala asin nagsusuporta sa iyang kakayan bilang representante kan distrito. Naghahagad din paliwanag ang publiko sa Department of Social Welfare and Development Bicol kung may ididistribuer na AKAP rice makalihis na magpa-fill up nin mga forms bago pa magpuon ang kampanya sa lokal. Sa concern na ipinaabot sa DCGB News, nangangala sinda na kung nata kaipuhan na makuakan ahensya ang mga personal na informasyon kan kada pamilya asin ipairarom ini sa balidasyon kung simpleng bagasanaan itatao. Sigon sa mga nakahuron kan DCGB News, sagkod sa ngunyan, wala pa sinda nin nariresibing bagas hali sa DSWD Bicol kung kaya naghahapot sinda kung sain gagamiton ang sa indang mga informasyon. Dakol na mga esfersos na pigigibo ang konseho kan Barangay Lapu-Lapu, Legazpi City kontra sa ilegal na droga. Inampahayag ni Kapitana Karen Canon Valdez kung saan patunay kaini ang pagkakarumpag kang tulong suspected drug den asin pagpapahali sa 5 pigtutubudan na drug personalities. Hinagad ni Kapitan Canon Valdez sa iyang mga residentes na kung may informasyon manungod sa mga ilegal na aktibidad sa laog kan sa indang lugar, tulos ining ipaabot sa indang kaaraman sa kapulisan o Philippine Drug Enforcement Agency para sa magkakanigong aksyon. Nangapodan man si Kapitana na ibitaran ang paglalakop nin salang mga informasyon asin kung may mga concern, bisitahon ang sa indang barangay hall para sa formal na ipaabot ini. Sa presente, padagos ang monitoring for operation kan iba pang suspected drug personalities sa saindang barangay. Nadakop ang 150 katawo asin na konfiskar ang sobra sa 10 milyon pesos na kantidad nin ilegal na droga sa sarong bulan na operasyon kan Police Regional Office 5 kan bulan nin Marso. Ini ang akomplishmento na ipighiras kan komandansya kung saan parte ini kan sa indang padagos na kampanya kontra sa droga. Nangapodan man si PRO5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon sa gabos na sektor kan komunidad na suportahan ang sa indang kampanya para mapugulan na ang proliferasyon kaini sa rehiyon. Sinabi ni Dizon na ang trayumpong ini ang basado naman sa direktiba kan sa indang sentral na opisina na siguruhon na ang bagong Pilipinas ang ligtas, matrangkilo asin warang lugar para sa krimen.
19 mga barangay sa probinsya kang Albay ang bibisitahon ngunya na aldaw kan disconnection team kang Albay Electric Cooperative Incorporated para sa nagpapadagos nindang massive disconnection activity. Segun sa Aleco, kaibahan sa mga barangay na ini ang San Vicente, San Antonio, Buang, Kinastilyohan, Bantayan, Buhian, asin Tabigian sa Tabaco City, Barangay Bigaa, Padang, Buyuan, Mataanag, asin Bongga sa Legazpi City, Barangay Matakon, Agos, Kotnogan, Magpanampo, Salvacion, San Roque, asin La Purisima sa Pulangi. Katuyuhan kang aktibidad na maputulan ng supply ng kuryente ang mga miyembros konsumidores na dai pa nagbabayad kan sa indang konsumo. Para sa mga magbayad, pwedeng personal na magbisita sa indang Aleco Service and Collection Office o sa indang mga akreditadong payment centers. Sarado ang Land Transport Office Bicol sa aga Abril 3. Ini ang pinag-anunsyo kan LTO Bicol kung saan suspendido man ang gabos na transaksyon asin serbisyo kan sa indang LTO Legazpi District Office, LTO Ligao District Office asin ang LTO Tabaco District Office. Ini basado sa Republic Act No. 11119 kung saan dedeklarar ang Abril 3 kan kada taon bilang special non-working holiday sa bilog na probinsya kan Albay bilang pagkomemorar sa indang anibersaryo o mas midbid sa apod na Albay Day. Nagkondukta nin serye nin rehistro community outreach activities ang National Household Targeting Section kang Department of Social Welfare and Development Bicol sa mga munisipyo nin Pili, Bula, Minalabak, asin Naga City sa Camarines Sur puon kan Marso 26 sagkod 28. Segun sa DSWD Bicol, katuwang nindaan provincial asin municipal operations offices sa ginibong pagrerehistro kan mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Kaibahan sa mga aktibidad ang operasyon manungod sa first 1,000 days of life asin ang demonstrasyon sa proseso kan rehistro. Parte ini kan direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin pagsisikap ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na siguraduhon na matatawan nin mga bados ang sa indang mga aki na may edad sagkod 2 taon ning cash grant asin iba pang benepisyo. Mga tugang primerong party po iyan kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Anyato sa Lado Nasyonal, ibang nasyon na siniba pa pagkatapos kay ni. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Tara-ra-ta-ta! Taste the summer, tara na! Drink responsibly!
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre padi. 131. Ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man nga ang paborito ko, padi. 131, ako Bicol Party List. Pindutan na padi. Makanta na ako. 131. Ako Bicol Party List. 131. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat it, whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalles kan mga Bareta sa lado nasyonal. Posibleng magdurar nin sobra dosing aldaw ang 90-man Philippine contingent na nagduman sa Myanmar para magtabang sa search and rescue sa mga biktima kan makusog na linog kan Biyernes. Sinabi ni Office of Civil Defense Spokesman Director Chris Bendijo na nakadepende sa magiging resulta kan operations kan Philippine contingent kung papalawigon ang saindang pagtinir sa Myanmar. Ikukonsiderar man sigun sa opisyal ang kahagadan kan gobyerno kan Myanmar, kaya day pa masabi sa ngunyan kung masobra sa dosing aldaw ang humanitarian search and rescue mission. Dakol na mga edipisyo asin mga kaharungan ang narawt dahil sa magnitude 7.7 na linog na tuminama sa Myanmar asin dakol ang nai-report na nagadan, nalugadan asin nawawara. Ang Philippine contingent ay pinadara sa Myanmar kung pwesto nin mga operatiba hali sa Philippine Army, Bureau of Fire Protection, Metro Manila Development Authority, Department of Health, Office of Civil Defense asin mga eksperto hali sa pribadong sektor. Papakusugon kan Philippine National Police o PNP ang pagpapautob nin mas istrikto na mga COMELEC checkpoints kasunod kang nangyari na insidente kang Antipolo Road Rage. Matapos ang insidente, mas dakol na pulis ang nakaantabay sa mga checkpoints sa mga border kang Antipolo City asin Marikina City base sa report. Segun kay PNP Chief Police General Romel Marbil na mapadaraman nin kadagdagan na tauhan sa mga COMELEC checkpoint ang Highway Patrol Group o HPG. Enot ng pinautoban COMELEC checkpoint kasabay kan election gun ban na epektibo sagkod Hunyo 11. Magigirumduman na nagadan ang saro sa mga biktima ng pambabadil sa Antipolo City na dahilan man na pagkalugad kan tulong iba pa, kaibahan ang misis kang nambadil. Enot nang nai-report na pigre-rekomendar ni Marbil ang lifetime ban sa mga imbuelto sa pagsuhay may kinaraman sa badil.
Ipinahayag ni Department of Foreign Affairs DFA Undersecretary Eduardo De Vega na nakahanda na ang mga abogado in kaso kasuhan kan gobyerno kan Qatar ang 17 na OFWs na suportador ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Dagdag pa ni De Vega na posibleng palibrehon ang mga nakakulong na Pilipino apwera sa organizer kan pigsasabing illegal na rally. Enot nang sinabi kan Qatar na bawal ang political rallies duman. Pero sinabi man kan mga Pilipino na wala sindang pigigibong ribok, nakasulog sa nasindanin mga Duterte asin nagtitiripon-tipon duman. Pigahan ang pamanggiraray ng mga agom na OFW na nawawara sa Myanmar matapos magaba ang sarong condominium dahil sa magnitude 7.7 na linog kan Biyernes, Marso 28. Magkakaigwaning prayer gathering kasubanggi sa San Nicolas de Tolentino Parish sa Negros Oriental bilang suporta sa mga pamilya kang nawawarang sina Edsil Adalid asin Alexis Gale. Kaibahan sina Edsil asin Gale sa missing persons kasunod kan makusog na linog sa Mandalay, Myanmar. Sigun sa Department of Foreign Affairs na 4 na Pilipino sa Myanmar ang nawawara matapos ang pagyugo-yugo nin magnitude 7.7 na linog. Mantang nagpadara na nin Philippine contingent sa Myanmar para magtabang sa search and rescue operations sa mga biktima. Nangenot si dating Senador Manny Villar sa 15 na Pilipino na kaibahan sa listahan kan Forbes Billionaires 2025 list. Base sa Forbes, nagrambong nin 17.2 bilyon na dolyar ang yaman kan dating senador. Nangenot si dating Senator Manny Villar sa 15 Pilipino na kaiba sa listahan kang Forbes Billionaires 2025 list. Sa nakalista kan 2024, igwasa na ining 10.9 billion. Piko konsiderar ng unyan ang 75 anyos or 75 anyos na si Villar bilang pinakamayaman na tao sa Pilipinas, mantang pang 117 siya sa pinakamayaman sa bilog na Kinaban. Sinundan siya ni Enrique Razon Jr. ang may sadiri kan International Container Terminal Services Incorporated na igwang yaman na 10.9 bilyon dolyares na net worth asin nasa pang 227 sa listahan kan pinakamayaman na tao sa bilog na Kinaban. Mientras na nasa ikatulo sa listahan si Ramon Ang, chairman kan San Miguel Corporation na igwang yaman na 3.7 billion dolyar net worth, asin nasa pang 979 na pwesto na pinakamayaman na tao sa bilog na mundo. Pangapat na pwesto man ang 90 anyos na si Lucio Tan, ang chairman kan LT Group na may net worth na mabot sa 3 bilyon dolyar. Nagsunod naman sa listahan ang magturugang na si kan 2025 nangenot ang magturugang na si sa listahan kan Forbes na pinagbiyong yaman ninda na 13 billion dolyar, mantang panduwa si Razon asin pangtuluman si Villar. Binawi na kan Philippine Air Force o PFA ang saindang ipinataw na grounding o pagbabawal na paggamit sa 11 na natatadang FA-50 fighter jets. Kasunod kaini kan pagbagsak ng FA-50 fighter jet na ikinagadan ng duwang piloto sa probinsya kan Bukidnon. Sigun kay Colonel Maria Consuelo Castillo, tagapagtarang kan PAF, napuon pa kan Marso 25 naging full operational status ang saindang FA-50. Magigirumduman na kang Marso nagdesisyon ng PAF na daingo na pagamiton ang natatadang 11 FA-50 dahil sa nagpapadagos na investigasyon kan pagkagada ng duwang piloto na si Major Jude Salang Oy asin First Lieutenant John Dadulia kan bunagsak sa Mount Kalatungan sa Bukidnon. Ang insidente kan Marso 4, iyon primerong nairehistrong aksidente puon kan mabakal kan gobyerno ang 12 na FA-50 fighter jets hali sa Korea Aerospace Industries o KAI. Nasa final stage na ang pigigibo nindang investigasyon. Bareta sa ibang nasyon, kinontestar kan United Nations o UN ang pahayag kan Israel na igwapang supisyente na pagkaon sa Gaza Strip. Sinabi ni UN spokesperson Stephanie Dujarric na day aram ang pigsasabi kan Israel dahil makaskas na naubos ang humanitarian supplies para sa Gaza. Pinahimutikan maninda na pugol kan Hamas ang humanitarian aid kan UN na nailaog sa Gaza puon kan ipautob ang anom na simanang ceasefire. Magigirumduman na enot nang nangapudan ang UN na dapat magkaigwa nin pangmahaluyan na ceasefire para matauan nin tabang ang mga apektadong residentes kan Gaza.
Enot kay ni padagos ang pigigibong airstrike an Israel sagkod da idagos na mapalibre kan mga Hamas an sa indang mga bihag. Sa bareta niya to sa lado ng sports, pinatawan kan NBA ning pagdusa ang nagkapirang mga players matapos ang nangyaring rambulan sa pag-ultanan kan Detroit Pistons asin Minnesota Timberwolves kang nakaaging aldaw. Sigun kay NBA Executive VP asin Head of Basketball Ops Joe Dumars, nakaibahan na pinatawan nin duwang kawat na suspensyon si Isaiah Stewart kan Pistons. Si Stewart ang pigsasabing nagbusol para magkaigwaning kariribukan sa basketball court. Mantang sarong kawat na suspensyon ang piinataw kina Ron Holland asin Marcus Sacer, kan Pistons si Ringman kay Naz Reid asin Dante D. Vincenzo kan Minnesota. Nagpoon ang insidente kan nagkomprontohan si Reid si Holland dahil sa defensive foul sagkod nagtarabang na ang ibang mga players. Neo Robotics ang napod sa pigde-develop na imbensyon sa Rice University sa Houston, Texas, kung saan ang gabos na nagadan ang pwedeng gibuho na robots. Ang sarong grupo nin mga researchers ang enot na pig-eksperimentuhan ang sarong gadan na lawa o spider, asin ginibo ining robot-like gripper na kayang mangpurot nin mga bagay-bagay. Sa ngunyan ang nasabing konsepto ang padagos pang pigaadalan asin pigda-develop tanganing mas dakul pang mga gada na hayop an mapakinabangan sa tabang kansyensya. Istoryang naiiba. Para po sa satuyang special story, sarong grupo nin mga construction crew sa Florida an may nakalot na naglubog na barko mantang may pigigibong infrastructure project. Para mientras napigsuspendir ang patrabaho sa pagtubod na sarong historical artifact ang naku ang barko sa ginibong kahoy. Dahil kaini naghagad sinda nin tabang sa archaeology firm sa Southeastern Archaeological Research para tabangan sinda na ma-excavate asin i-recover ang barko. Sigun sa archaeology firm, ang barko ang sarong single-masted, shallow draft sailboat na ginagamit sa pagsira kang 19th century. Apwera sa barko maiba pang artifacts na nakuha sa laog kaini arog kang kerosene lamp, leather shoes asin baryahali sa 19th century. Sa teorya kan mga archaeologists, naglubog ang barko mantang nakadaong ini dahil sa highway kung sa inakalot ang barko ang dating gilid kidagat. Sa ngunyan wara pa man nin malinaw na research kung ano ang pangaran asin history kang nasabing barko. Abril 2 taon 1788 kanamundag sa Panginay, Biga, Bulacan ang prominenteng Filipino poet na si Francisco Balagtas Baltasar. Siya naging pamosong marhay makalihis na ipublisyar ang sa iyang obra na Florante at Laura kan taon 1838 na naging primerong Filipino literary piece. Ang isinurat niyang Florante at Laura kasabay ang No Limitangere ni Dr. Jose Rizal ang konsiderar bilang pamayo asin kapaki-pakinabang na Philippine literary masterpieces na ginamit bilang mga reading material sa sekundarya. Kasabay kaini naging pamoso man ang balagtasan bilang tradisyonal na debate kan mga Pilipino. Ipinagpadagos niya ang pagsurat sa kod kan siya magadan sa edad na 74 anyos. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipo na sinkinalap sa DCGB News Base. Some shoutouts po. Happy viewing po kay Ma'am Chit Guevara and family na watching po from Canada. Ma'am Jenny Macho Balyaran also watching. Sir Chadi Velasco kang Bernice Resort Hotel. Asin kay Ma'am Feliz Marabella. Salamat po sa inyo ka, boss. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay basi na Miss Angel Mustasa asin Miss Jenny Macho Balyaran. Sa lado technical katuwang tadyan si Sir Ronald Baldo. Sa DCGB Social Media Department si Miss Shara May Leron asin si Mr. Jerome Nico Martinez an sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kang sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Thank you for watching. Thank you for watching. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina.
Salamat po. Thank you. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga.